Hukni nogo kipilmani lamawo haino hairel markung pherjagi thikya bisiba umoni khoroksa tiprasa mung mongol rupini kami birgudas bari pati mung chongponogar outpost ni gantha lungam sayo khaksa phasing korna bemani obo hai sasara jorawo samung humung ni bialo belai no jungjalo kesajak hasugo tongnai o hasteni tiprasa rok te khaksa phasing grisani nukungo bialni jungjal rokno tuyei salbruno big busani bisingo unglanya nango kese kereng dal bidal obo hai jungjal rokno tuyei no thangi tonglayo hasugo tongnai o hani busarok pia babuni haike birgudas kamini mongol rupini ni kepala kerikna thangi tongnani bagai nangmani khatungmu srang sal sarigo hukni nogo kipilmani lamawo rel malkhung pherjagi thikya bisiba umoni mongol rupini pati mungni koktuma mankhino amsayo thangi sogikya chomponogar outpost ni police phiaba o pati mung sak musungui thimani de eba sak derawi thimani abono tui kemangma woklaija tabuk amsani lukro orok song khanawo ina phekya kaisa chini paran borok mongol rupini hinai train accident mani abo khanawo chung na phlai mani besorong khana boys boni onumanik boys 51 bo parani para hangka to brigudas ni hangka je sport maja hangka ganthalang biang ni phaiman train ke bo train bodai saka dikini phaikana telemora bukhakni abo hai ge police rok sok phaijak data bo police rok sok phaijak bor thangi phaimani bo ho thangmani niani thinsimi thangmani kha tini kha ang thangkata tini thangai di boro phayo ga biang thanani muk kau chabiya mane hokni phaigeta nogo phaimani ta ngai no ka garing kha ang sesong ngana bose nogo thangka ngai ang phayo khata iko phaike khoro trok samale phaikata ta orok khoi kuthiman phaigeta saimaya borok dodo nugoi ang tamo arok ani bakha tong thoya ta aro bo ani phaina musung tong ta ani bakha tong thoya bakha soi tong ta garing ni ngai to phaimani o hachani simi borok dodo nu hore tamo kharo borok nei haing ketina ani bakha tong thoya ing tong Chuak pheka yang mang phayo bo yang phang chuak de na chuak nunggo a chuak nungma am ting nai tini chuak nung jak de no nungai thango ni sawo bo ke o paran borok saman ta bo di poro chabini khorang khara wo nogo ni sawo ngai nogo thangi chuak nungi phang khata bo emne huk ni bade nok ta cham khai huk chimi da khai huk khayo aro phang to bari botong aro na phan tor gota cherai rok khro borok bore ko tham kai tha kusuma sa to biuri report chini khorang Pak bini lo kere tangkrengan ka pisa kuri hajira kaise sai tong nang te ko chelang lo churu chelang o ade ko bi pula masi এখানে মধ্যে জায়গাটা মধ্যেও ভাঙা আছে